Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus, berkongsi firman Tuhan yang ringkas dengan judul Mendengar Itu Baik. Saya membawa saudara dan saudari menyorot kembali kisah malang yang telah menimpa kapal Titanic yang terkubur di lautan Atlantik Utara pada tanggal 14 April 1912. Pada malam Ahad 14 April, pesanan dari kapal luap Amerika memberi amaran bahwa ketulan iceberg yang besar dalam laluan Titanic. Namun malang sekali, amaran ini tidak dihantar ke dek kawalan. Sesudah peringatan pertama, satu lagi laporan mengenai es batu dalam laluan kapal Titanic disampaikan oleh kapal Mesabah. Namun peringatan ini turut gagal disampaikan ke dek kawalan. Semasa pelayaran pada 14 April, Titanic menerima lebih kurang 6 amaran ketulan es batu. Namun anak-anak kapal tidak bertindak sepekahnya. Kegagalan untuk mendengar dengan baik akhirnya membawa malapetaka yang paling tragis, di mana lebih 1.500 penumpang Titanic telah tewas di lautan Atlantik. Dalam apa juga situasi, mendengar itu baik. Sesungguhnya mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan, memperhatikan lebih baik daripada lemak domba-domba jantan. Firman Tuhan ini saya petik dalam kitab 1 Samuel pasal 15 ayat 22. Saul merupakan raja pertama bangsa Israel, walaupun pada awalnya Tuhan sendiri tidak setuju bangsa Israel memiliki seorang raja. Saul pada peringkat awalnya seorang yang baik dan rendah hati, namun ternyata gagal mengekalkan prestasi sehingga akhirnya berubah setia dan tidak lagi mendengar suara Tuhan. Tuhan berfirman melalui Nabi Samuel agar Raja Saul dan bangsa Israel menyerang dan mengalahkan Amalek. Semua musuh harus dituntaskan, baik manusia maupun ternakan. Lalu Raja Saul dan tenteranya maju berperang melawan Amalek dan beroleh kemenangan. Namun kejayaan Saul tidak mengembirakan hati Tuhan. Saul tidak mendengar perkataan Tuhan. Tuhan berfirman, tumpaskan segalanya. Namun Agag, raja Amalek, tidak dibunuh. Semua hewan yang tidak berharga dan yang buruk ditumpaskan. Namun kambing domba dan lembu-lembu yang terbaik mereka tidak bunuh dengan alasan untuk dijadikan persembahan korban. Saul menyangka dengan memberi banyak persembahan korban, tentunya Tuhan akan lunak hati dan menerimanya kembali. Namun hakikatnya tidaklah demikian. Tuhan tidak mungkin tertipu dengan karakter dan image luaran kita. Walaupun kita berbaju ibadah, kaki kita berkasutkan pelayanan, dan bibir kita mengalunkan pujian yang indah, nampak sangat mementingkan kerja suci. Namun jika kita menggugurkan sebahagian firman Tuhan, tidak taat sepenuhnya, maka sia-sialah kerja suci yang kita usahakan selama ini. Sangat penting bagi kita untuk menjadi pendengar yang baik. Suatu ketika dahulu, Tuhan Yesus sering memberikan penekanan, siapa bertelinga, hendaklah ia mendengar. Seni mendengar yang baik bukan sekadar mendengar dengan telinga, namun mendengar dengan hati. Harmonis rumah tangga dapat dipertahankan jika orang belajar menjadi pendengar yang baik. Begitu juga antara pasangan suami istri atau adik-beradik. Jemaat juga dapat dibangunkan di dalam kasih jika setiap orang saling memperhatikan dan saling mendengar dengan baik. Haleluya.